Ажы-төлдүң, бүгү чоннуң ажыл-ижи бүдүп турзун. Оран-чуртту тайбыңчыдып, оолду-кысты ойнадып тур. Азыраан мал менди турзун, ажы-төлү мандып турзун. Аас кежии курай-курай, амыр-тайбың курай-курай. Айым чаазы, хүнүм эртези, эрги чылды үдеп тур мен, чаа чылды уткуп тур мен. Бура дег чыл эртти, бодаган дег чыл келди. Эжен саным салып алган эки чемим дээжизин өргүп, чамгы дүпке чажыым чажып, чалбарып тур мен. Уткуп турар чаа чылым уттундурбас кежиктиг, уттунмас буяны болзун, эки чүве элбек болзун, багай чүве чок болзун, арбай-тараа чаагай болзун, аъш-чем элбек болзун. Булуттуг дээрден чаңнык дүшпезин, будуттуг ыяштан бузунду дегбезин, чаастыг булуттан чайык болбазын, чаарт ыяштан чаштанчы дегбезин, эрик черден эндээ болбазын, эзим аргаа өөрт болбазын, курай-курай.